မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေ။ကိုယ်စိတ်နှဖျားကျန်းမာချမ်းသာအေးချမ်းပျော်ရွှင်ကြပါစေနော်။ 970D Channel မှာပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရနော်။မောင်လေး။စာရေးဆရာကျော်လိုင်ဝိစာခုံတူမှာဝိစာတက္ကတာရဲ့တမားတော်ဇီဝကဆိုတဲ့စာအုပ်လေးကိုဖတ်ပြပေးမယ်နော်။စကံဦးတမားတော်ဇီဝကအကြောင်းကိုရေးရ၌အဓိကအကြောင်းရင်းနှစ်ချက်ရှိပါသည်။ပထမအချက်မှာတမားတော်ဇီဝကကိုအနောက်တိုင်းသူတည်တီတို့ကကလေးအထုကိုဆရာဝန်အဖြစ်ဖော်ပြနေသည်ကိုမကြ၍ဖြစ်ပါသည်။ဒုတိယအချက်မှာတမားတော်ဇီဝကကိုအလွန်တော်တော်ဆေးဆရာတဝက်ဖြစ်တာမြမတို့သိရှိကြရပြီ။ဗုဒ္ဓသာသနာတမိုင်း၌တမားတော်ဇီဝက၏အရေးပါမှုကိုမသိကြရကထိုအကြောင်းကိုစုံစုံလင်လင်သိကြပါစေတော့ဟူသောရည်ရွယ်ချက်ကြောင့်ဖြစ်ပါသည်ဤအကြောင်းရင်းကံနှစ်ချက်ကြောင့်ရေးသားခဲ့ရမှတမားတော်ဇီဝကကိုဗုဒ္ဓကတရားစကားအကျဉ်းချင်းဟောကြားထားတော်မူပါလျက်တမားတော်ဇီဝက၏သောတာပန်ဖြစ်မှုကိုပိဋကတ်ပါဠိအဋ္ဌကထာကရေငုံထားပါသည်အသည်းအတန်အထောက်ထားရှာရမှသီလခန္ဓာဝကအဋ္ဌကထာမှာတမားတော်ဇီဝကကိုသောတာပန်ဖြစ်ချောင်းဖော်ပြသည်ကိုတွေ့ရှိရပါသည်ဤသို့လေးလာရင်လေးလာရင်ဖြင့်ဗုဒ္ဓသာသနာတမိုင်းတွင်တမားတော်ဇီဝက၏အရေးပါမှုကိုတွေ့လာရပါသည်ဤအကြောင်းအရာတို့ကိုလည်းဝီနီပိတကတ်တုတ်တန်ပိတကတ်တို့မှထုံနှုတ်၍တင်ပြရန်အထောက်ခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါသည်ကောမာရဘစ္စာဇီဝကဇီဝကဆေးဆရာကိုမြမတပီလုံးကတိကြသည်အလွန်စွမ်းသောဆေးဆရာအဖြစ်လည်းအတိမှန်ပြုကြသည်မြည်သည့်ယောဂမျိုးမဆိုဆရာဇီဝကသာကုပါကမုတ်ချပြောက်သည်ဟုလည်းယုံကြည်ကြသည်ဆေးမတိုးသောယောဂဖြစ်ပါမူကဇီဝကကုအောင်တော့မပြောင်းမရှိဟုလည်းဆိုယိုးပြုကြသည်ဤမြထင်ရှားကြောကြားသောတမားတော်ဇီဝကသည်ဗုဒ္ဓသာသနာတမိုင်း၌ညီမြအရေးပါခဲ့ပါသည်ညီတို့ညီပုံဆေးဆွမ်းပြခဲ့သည်စသည့်အုတ်တုံအလုံးစုံကိုတင်ပြသွားပါမည်အလွန်တရာထင်ပေါ်ကြောကြားသောတမားတော်ဇီဝကမှာပြည့်တစားမ၏တားဖြစ်ပါသည်ရိုင်းရိုင်းဆိုရပါလင်ဖာတယ်မတားဖြစ်ပါသည်ပြည့်တစားဆိုတဲ့ဖြစ်ယနေ့ခေတ်မှာလူတကာအထင်သေးခံရသောလူတကာနှကောင်းရှုံသောလူတကာဆက်ဆုပ်သောကြီးစားမိမပြတ်မျိုးမဟုတ်ပါကြီးစားတာမှတော့ခင်မရွေးတူသည်သို့တော့ဂုံချင်းတော့မတူပါဗုဒ္ဓခေတ်ကပြည်တစားမှာနာမည်နဲ့လိုက်အောင်ပင်တိုင်းပြည်မျိုးပြကိုตาရတင့်တယ်အောင်တစားစင်သူဖြစ်သက်ဖြင့်တိုင်းပြည်ကိုတင့်တယ်အောင်ပြုသူနဂရတော်ပြီနိဟုခေါ်ပါသည်ဤလူပြည့်တစားကိုတိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်မင်းလုပ်သူကခန့်ထားခြင်းလည်းဖြစ်ပါသည်အစိုးရအတိမတ်ပြုတော်ဝင်အမျိုးသမီးဂုံတရင်ရှိအမျိုးသမီးဖြစ်သည်ထို့ကြောင့်ပြည့်တစားကိုဆိုသဖြင့်မိမပြက်ဟုမထင်မှတ်စီလိုပါပြည့်တစားရာဇဝင်ကိုဆိုဟာအုံးမီ950နိပတ်တော်တိကနိပတ်ကုရုဓမ္မဇန်၌ကုရုဓမ္မသို့မဟုတ်ဂရုဓမ္မဟူ၏ရှိပါသည်ဤကုရုဓမ္မသို့မဟုတ်ဂရုဓမ္မဆိုသည်မှာ၅ပါးသီလပင်ဖြစ်ပါသည်ဤ၅ပါးသီလကိုဖျားအလောင်းကောရပြမင်းမေရောမိဘယကအိမ်ရှိမင်းပယောဟိပုံနာညီတိုင်းအမတ်ယထာဒိတထေကြီးတင်းချင်အမတ်တကားဆောင်ပြည့်တစားမှဒီဟူသောတစ်ဆက်တယောက်သောသူတို့စောင့်ထိန်ကြပါသည်ကာလင်ကအတိုင်းဒန္တပူရမျိုး၌မိုးခေါင်သက်ဖြင့်အစာမရှိသောဘေးအငတ်ဘေးယောဂဘေးဆက်ရောက်သက်ဖြင့်တိုင်းသူပြည်သားတို့ကကာလင်ကမင်းကိုဥပုပ်တရင်စောင့်သုံးရန်အရေးဆိုးကြသည်ထို့ကြောင့်ကုရုတိုင်းသူတမန်လှို့၍ကောရပြမင်းထံ၅ပါးတီလာတောင်းယူခိုင်းသည်ကောရပြမင်းက၅ပါးတိလကိုပေးလိုက်လင်ကစားသူတိလကြိုးမကြိုးတန်တရားရှိလို့တက်ဖြစ်မေရောထံသွားရတောင်းခိုင်းသည်နောက်ဆုံးပြည့်တစားမတိုင်အောင်ဖြစ်သည်ဤသို့၅ပါးတိလမြဲသူရဲတွင်ပြည့်တစားမပါပါသည်တဖန်
อาตอกะเมลัตถะไนเก็งกะมิยีตะต้อขะมาเก็งกะมิยีกูอัญญาเซนอาติสสาปิゅไนตุมาเลปิฏิสามะเป็นผิดบาติพุทธะลัตถะจอกะวิตาลีปิติจวยวาอิฉันตาอิอลนตยาสีฆาอิสานะเยกะยะล่วยอิโอหิงไตตารูภิสีฆาอิอีตุวิตาลีปิ ตายาวาเปียวสีเวนจิมาอัมปาปาลีปิฏิสามาจองผิดติอีตุอัมปาปาลีปิฏิสากูอจองปิวฤยเวทาลีปิตายาวาเปียวสีเวนติโอตื่นเมียตอยาสจูมากงเตรุติยาสจูมาแลปิฏิสาท่ายันเบมตาระเมนตันขွင့်ปันติเบมตาระเมนกาขွင့်ปิวตะเพตาละวะติมีตอเมมะละลีตะอู้ปิฏิสาอภิเคนท่าลีรอติ ปิฏิสาอภิเคนธาติสุยาไนและอิอิเชนเนปี้ส่งยาติยุยอสินหลับปะจินกะจินตีสุจินตีหมုတ်จินไนเลมาจินโนมาอธิกะจะตออิเชนผิดติสัสสันลาตุยอกจะหม่นตะมะโกจีแนอองปิสุยุยะยาไนอสินอเมซ้วแลเนอองซ้วนส่องยีแลชิยาบาติ เวทาลีติมาอัมปาปาลีปิฏิสาภิยะจิมาชินาเสียก้องติอัมปาปาลีอิอหละกงจอกป่ายไซจินตุริมะหลาติน้าวซ้อมมาโลจินตุหม่นตะมะอไปมะยะไหนตะเพบงไซลุ่ละยะรอติอีนี้ภิญอัมปาปาลีติบงไซตุกะนิกาปิฏิสาผิดลายะจินผิดบาติอีตุเวทาลีโกอตุยุ่ยยาสโจมา ตาลาวดีปิฏิสาผิดลาปีนะมะจามีโกวินเตลาติโกวินจอกยอกจ้าตะการุสိတ်เป็ดกุมมาสู้ตะเพ็ดมะเจ้มมะมาหุอจ้าวปะกาเอเตผิดไลติมีพวาตอกาต้ายอกจาลีผิดเนเปียนตะเพ็ดมีเกอมวยคันมิปิฏิสามะผิดนายากาสะโก้ส่งมาแท่ฤอไม่ปုံมาส้นเป็ดไคไลติอีนี้มามา แน่ๆซ้อๆนั้นดออคาซาวินยันตั้วดออัปปยะเมนตาโกตุ้ยหิ่วเกาะอยู่มวยซาติกะลีโกจี้ฤไว้อ่อมณีติอภิเษกโกตุ้ยหะซิงกะอัตตะศีเตตลอศีวกอหูดออเมโกอจองปิ้วหิ่วโถคลีโกศีวกะหูอมีแห่ติอัปปยะเมนตาเกาะอยู่มวยซาติโออจองปิ้วหิ่วก้อมาระปิสาหูนามาวิตตนาตักขันยาติโถจองศีวกอ ก้อมาราบิสโซอัปปยะเมนตามวยหมู่ท้าต้อศีวกาหูปิตตกะมาต้องมาติตุตอและอีก้อมาราบิสะเนปะตะฤอะชิเนอะนออายุอะสะก้วยปะเนบาติปาลีปิตตกะเนอัฏฐกถากะเวทุอะจ้างโกอฉิคันฤก้อมาราบิสะโกอัปปยะเมนตาก้าวอยู่มวยซาคันยะต้อหูนามวิตตนาอะเพอธิบดีพ้นสู่บาติ อนาวต้ายดารุกะมูโวหาระกูอฉิคันฤชีห่องอินเดียเสจั้นเพียติสระกะตันหิตามาลาติอไตก้อมาราปิสะกูคลิตงเงเมียกูมวยหมู่จินตงเงนาเสกุจินหูอธิเบยพ่นมาติโทจองศีวกะอีนามวิตตนาเพียตอก้อมาราปิสะกูตงเงนากุทงตะนีคลิอทุกุหูอธิเบยพ่นสู่จินผิดบาติ อีตุอชิเนอนะอายุสะมะตุกวยปะฉานะยะจินมาโวหาระปิตตนาจ้องผิดบาติโกมาระหุติกุมาระมาลาบาติกุมาระติกะเลหุละกะเมนตาหุละกะอะนะ่นะ่มโยถั่วบาติอีอะนะ่นะ่มโยเรมะกะเลหุตออะนะ่กุยุตะผิดอีตุกวยปะยะจินผิดบาติกะเลหุยุสะยานายเล ไอ้เนี่ยเชี่ยวเสจั้นสระกะตันหิตาขออฉิคันนี้เพ่ผิดบาติกะเลตงเหรุโกมวยหมู่จินสีกุตะจินโกกอมาระปะระบริตรหุสระกะตันหิตาเสจั้นกะสู่บาติบาตาเปลี่ยนยาไนตัตตะถะตัตตะนั้นเนอธิปายะยัตถะอธิเปอนัตโกอุทุตติทายะบาติ อนาวต้ายดารุกะตระหนักกูอุสาเปิลิสิบาติอชิกะอธิเบยนักกูอลีทาบาติ
Siwa ka se pienya ten yu chen. Inkoutra atha katha ka apaya mintha ko siwa ka yi pha gen u eka ho so di to to shao cha daka ne sasan to tala wadi pietasa apu ya. Apaya mintha ko siwa ka yi pha gen ma u mito pyo nai ma tani. Tayao cha li phit ne yue amai po ma sun pye khain di amu ko akang song nila phit atong pyu lai di. Apaya minta ka le amai po ma truya di kali ko atat tachang mati kaung u tabo tha ka aino to po yue athain no ko mwe se ke di. Mwe sa pha kin aphit mu ka tan tia shi sia ma lo ba. Ko ma ra bisa hu to vititana po ka athin sha tat ti khan ni ba di. Apaya minta di siwa ka yi mwe sa pha kin so do le apaya minta ne siwa ka ro yi sasan yin ma khan sain sain phit ni di. Abe chang su do siwa ka ti tat do aywe yau la do a kha tu ko tu mi ba me ti ha phit ti la ka ya di. Tho chang apaya minta ko tu a phe a me mi tu mi wa phit ti o me ba ro di. Tho tu mi ya nai kami dewa mata kopi da. Shimin ji, jano yi ame midu bani. Ape midu bani hu, abaya minta ko. Da da, kamero mato me. Dewa, shimin ji hu da tong ta ba di. Tu apien, abaya minta ka. Bien pito ka ma le, ahem pi ko di. Bani siwa ka, matara na sa na mi. A bi sa han te pi da me ya po ta pi te. A chen si waka mao ame u ngale mati bu ta me ngaga ro mao phe ve mwe ve mwe se ke ra hu phe ya re. Ta ta chit ta hu mato me bani a chen hu me mu ran lo gu tong to a tong phe tong ta ba di. I a thao ta a bien. Chen sha to a chen ta ku le shi ba di di. Apaya minta di siwa ka ko mwe sa di su si siwa ka ko ta lo sa san di ma ho ba a thain do ri ne ta tha bon ya ba di siwa ka a ywe yau ti dai siwa ka yi pinya yi ko be sin sa pe bo be ma ya ba tho chaung mi ba me siwa ka di i me myo ro loka ma a tat pinya ma shi be a tat mwe wo ya ma lwe chi a tat pinya tin ma do mi hu jian si bi ko tat lan ko sha ka ya ba di. Tho to ko tat lan ko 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 rai da sha ti siwa ka di tho khe tho kha ka khe sa ni do waisa taip pa atat twi de ma se pinya tin yu yan ywe che lai di. Se pinya ta myo da le mi mi tu da ba na u da ko thi pa chin a le ma shi tu a jo ko a jo na myo na wa kong nga si do atat pinya phit ti u song phye ywe se pinya tin yu yan tak ka do pi do twa ka di. Tho tu twa ya re apaya min tha ko long wa a ti ma pe ka ji. Tak ka do ma paw mawk kha tama ron ji than ma siwa ka se pinya tin yu di. Siwa ka di myan myan le tin yu di myan myan le tat di kaung swa le sin chin di. Tien ta mya ko le long wa ma me ji. Tak ka to ma siwa ka se pinya tin hwe khun ne shi do kha se pinya song kan tai ma tai saya ko me di saya ka amao siwa ka tu rin ta chang ko yu hwe i tak ka to yi that win chin ta yu sana pat le ma se pat mo win do a pin a myit ko sha ji lo hu se kha i. Siwa ka le siya khaing di atai sha phwe ya se pat mo win do a pin a myit ta khu ta le ko mya ma twi ya ji. India she hang ni ti chan ka le man dan ma mi do akhaya ma shi se ma mi do a pin a myit ma shi a tong mo win do a ya ma shi a tong cha tat tu da sha i. Hu so wa di se pinya tat mya aw tama ro siwa ka khun ne tin yu ka ya di thong ta ra ka ko a chang pi u hwe myama nai ngan ma le se tat ka tu tin dan ko khun ne tat mya tha chin phit di u so ya mi the ma di siwa ka yi pinya a swan ko ti ya do sa ya di pinya song mi phit do
Siwakaku, Sheika, and Nengeta, Pewi, Pialo Lily Roddy. Ido, Sheika, and Nengeta, Pewi, Pialo Lichema. Siwakai, Pinya, Swanku, Siaga, Jonji, Piedi. Tujon, Tamiato, Siwakai, Swan Yi Chow, Lanka Yi Tishama, Siwaka Tia. Sai, Yaka, Dre, Toka, Yosia, Chow Machi, Hui, Secha, Yonji, Dojangle, Piedi. Together, ah, Pied. Takatune, Yazajo, so diga, Kay, we lo ladi. Tudo, Siaga, Mamuba. Tu de begu, do yonji di. Siwakai, ain't a pian kima savi. Siwakai, say so and piabongo, dreamy, jayami, piabadi. Mount Pepia be it, tomorrow, Siwaka, sao tega. Gomara, bisa, Siwakane. Siwaka, sipinya, ten ujin, sore. Sasuli Nakugu, Abi Nasin Pike Jare, Mount Chimumia, Alo, the Uchin, Tiauchin Zira Molly, Jesu Aji, Amyaji Bet de Marino, Mount Chimumia, Alo, Goyo Seba, Jemma Chanda, Ejem Pioshimbi, Bian, and Ye Aboundry Gale, Gain Wee Jabazino.